Servisu notariadu Baucau enfrenta menus rekursu umanu hodi difikulta servisu atendimentu ba públiku. Diresaun Munisipál Konservatóriu Servisu Rejistu Notariadu Munisípiu Baucau daudaun ne'e enfrenta menus rekursu umanu ne'ebé grave tebes, tanba ho funsionáriu na'in 14 de'it, hodi difikulta servisu atendimentu ba públiku. Situasaun ne'e obriga instituisaun ne'e tenke simu presaun boot husi komunidade ne'ebé sempre forma liña naruk hodi trata dokumentu sidadania hanesan sertidaun RDTL, pasaporte, billete identidade no seluk tan. Diretora Diresaun Munisipál Konservatóriu Servisu Rejistu Notariadu Baucau, Justina das Neves Mendonça, rekoñese rekerente sira barak no hato'o reklamasaun kona-ba atrazu servisu nian. Maibé dirijente ne'e subliña katak presaun no lamentasaun hirak-ne'e hotu la hamate sira-nia espíritu vontade no pasiénsia funsionáriu na'in 14 ne'ebé iha, hodi kontinua simu no sulan dokumentu sidadania povu nian. Duni, ami halo nafatin halo planu, nafatin hato'o ba iha nivel nasionál, maibé ita sei hein, karik bele aprova, no bele iha autorizasaun ka bele aprova, ita bele rekruta, aumenta funsionáriu. Maibé, kuandu la iha rekursu ne'ebé iha, ita bele halo jestaun atu nune'e ita bele nafatin atende ita-nia komunidade sira. Maske ita-nia komunidade sira lamentasoens barak, maibé ne'e la hamate ami-nia espíritu atu bele atende sira. Rekerente husi Postu Administrativu Baucau Vila, Marcelino Fraga hateten, maske kolen, maibé obriga nafatin forma iha liña naruk, hodi trata sertidaun nasimentu atu kompleta ba oan sira-nia dokumentu eskola nian. Sistema sira hadi'a, konforme sira mak hatene, hadi'a sistema sira mak hatene, ami labele hatene ba sistema sira. Tanba ida-idak nia instituisaun sira mak hatene. Hanesan ohin atendimentu ami-nian ne'e, di'ak hela tuir liña, depois hela kadeira ema, kadeira haat, tuir hotu tama sai, tama sai hanesan ne'e, ne'e di'ak. Atendimentu di'ak? Sin, atendimentu ami di'ak. Aleinde ne'e, Diresaun Munisipál Konservatóriu Servisu Rejistu Notariadu Baucau foin lalais ne'e simu blanku sertidaun moris 200, maibé stok menus ona no posibilidade bele hotu iha semana ne'e. Iha trimestre daruak, Diresaun Munisipál Konservatóriu Servisu Rejistu Notariadu Baucau rejistu sertidaun moris iha 5500 resin, billete identidade 1400 resin, no sidadaun ne'ebé trata pasaporte iha na'in 556. Feliciano Venâncio Belo, GMN.